Putini peamine pressiesindaja reedab pärast teist maailmasõda toimunud suurimat droonirünnakut meeleheidet. Vaata seda siin. Tegelikult droonirünnakud jätkuvad. Võetakse meetmeid tagajärgede leevendamiseks. Vaatamata kõigele, arvestades õhutõrjesüsteemide kõrget tõusust presidendi suhtes, saab ta regulaarselt mitu korda päevas väga üksikasjalikke aruandeid ja vajadusel saab temaga igal ajal ühendust võtta. Hankige huvitavamaid pilte Ukraina linnadest. Salvestised on muljetavaldavad, näidates rünnakute tulemusi. Rünnakud jätkuvad kindlasti ja kahtlemata. Kiievi režiim hoiab oma positsiooni. See ei ole läbirääkimiste plaan. Kiievi režiim on praegu väga raskes olukorras. Olukord lahingumeeledel muutub peagi Ukraina poole jaoks katastroofiliseks ja just sellega on kõik seotud ning see on tõesti kindel. Moskvat tabas taas raske Ukraina droonide laine ja Kremli reaktsioon paljastas palju rohkem pinget kui kontrolli. 2026 aasta 19. juuni hommikul. Samal ajal, kui Venemaa üritas väita, et nende kaitse toimis hästi, näitasid pildid ja teated, et Venemaa pealinna tabasid plahvatused, suits, lennujaamade töökatkestused ning uued rünnakud rafineerimistehase vastu, mis varustab osa Moskvast. Vladimir Putini pressiesindaja püüdis näidata tõhusust, kuid juba ainuüksi vajadus rünnakut selgitada paljastas keskse ebamugavuse. Sõda, mille Kreml lubas hoida Venemaa südamest eemal, jõudis taas võimukeskuse lähedale. Rahvusvahelised väljaanded kirjeldasid Ukraina pealetungi kui suurimat rünnakut Moskva vastu alates Venemaa sissetungi algusest. Ja uudistes, mis levivad, räägitakse enneolematust õhurünnakust pealinna vastu pärast teist maailmasõda. Just seal on meeleheide ilmne ka ilma karjumiseta. Ukraina ei rünnanud suvalist piirkonda. Sihtmärgiks oli energiatarrastlik infrastruktuur, läbiti kaitsekihid ja tabati sümbolit, mida Putin kõige rohkem püüab säilitada. See haavamatuse tunne Venemaa sees. Samal ajal Lähis-Idas laiendas Iisrael rünnakuid Hezbollah vastu Liibanonis. Trump nõudis rühmituse relvitustamist. Iraan ähvardas reageerida igale Ameerika Ühendriikide rikkumisele ja üritas veel kehtestada kontrolli Hormuzi väina üle. Mida Peskov välja lobises? Miks jõuti Moskvani? Kuidas see vapustus on seotud survega Iraani, Hezbollah ja Venemaa vastu? Ma räägin sulle sellest kohe kõigest. Kui sulle meeldib selline otsekohene ja aus sisu, siis kaalu tellimist, sest siin on iga päev selliseid videod. Peamine rünnak toimus Moskvas ja selle ümbruses, kus Ukraina droonid tabasid Gazprom nefti rafineerimistehast Venemaa pealinna kagupiirkonnas juba teist korda samal nädalal. See sündmus leidis aset pärast eelmist rünnakut 16. juunil, mis oli juba osa rajatisest kahjustanud. Rafineerimistehas on oluline, sest see aitab varustada Moskvat kütuse, diisli ja teiste naftatoodetega. Ukraina valitsus nimetab seda tüüpi operatsioone pikaajalisteks sanktsioonideks, sest droonid ei põhjusta ainult füüsilist kahju, vaid sunnivad Venemaad ka rohkem raha kulutama. Kaitse, õhutõrjesüsteemide hajutamine ja elanikkonnale selgitamine, miks pealinn enam puutumatuna ei tundu. Kiievi sõnum oli lihtne. Kui Venemaa ründab pidevalt Ukraina linnu, võib ka Moskva tunda selle sõja raskust, mida Putin on otsustanud pikendada. Levinud uudistes püüdis Peskov väita, et Venemaa õhutõrje toimis rünnaku ajal hästi. Aga see väide on vastuolus katkestuste ja kahjustuste tegelikkust näitavate piltidega. Kui valitsus peab ütlema, et kõik toimis hästi pärast seda, kui droonid jõudsid pealinna strateegilisse rafineerimistehasesse, siis see jutt ei tundu enam enesekindlusena, vaid pigem kahjude piiramisena. Moskvaal on üks tihedamaid kaitsevõrke Venemaal, mitmekihiline kaitse, radarid, mobiilsed süsteemid ja tõkked, mis ongi mõeldud just selliste läbimurrete takistamiseks. Sellegi poolest pääsesid droonid läbi, tabasid sihtmärki ja põhjustasid nähtava mõju. Moskva linnapea ja piirkondlikud võimud rääkisid suurest pealetungist ja allatulistatud droonidest, kuid allatulistamiste arv ei muuda kõige ebamugavamat fakti olematuks. Mõned jõudsid kohtadesse, kuhu nad ei oleks tohtinud jõuda.
see ongi see punkt, mis nõrgestab Putini narratiivi. Kreml müüs aastaid sõda kui kauget kontrollitud operatsiooni, mida juhivad kindralid ja mida kaitseb Vene jõud. Nüüd näevad elanikud suitsu, lennujaamades kehtestatakse piiranguid, rafineerimistehas saab taas tabamuse ning riigitelevisioon peab kas vaikima või teemat vahetama, et mitte näidata läbikukkumise ulatust. Moskva tabamine avaldab teistsugust mõju kui kauge baasi tabamine. Pealinn on Vene võimu vitriin, režiimi poliitiline, majanduslik ja sümboolne keskus. Iga droon, mis murrab läbi õhutõrje, lõikab tüki julgeolekupropagandast. Venemaa püüab näidata normaalsust, kuid normaalsust on raske säilitada, kui sõda jõuab selle linna kohale, mis peaks olema riigi kõige paremini kaitstud linn. See pole ainult sõjaline küsimus, vaid ka sisemoraali küsimus. Kui Venemaa püüdis kontrollida mainekahju, liikus teine plahvatusohtlik rinne edasi Lähis-Idas. Israel intensivistas rünnakuid Hezbollah positsioonide vastu Lõuna-Liibanonis ja Bekaa orus pärast uusi relvarahu rikkumisi. Israeli armee teatas, et tabas enam kui 80 rühmituse sihtmärki, sealhulgas juhtimiskeskusi, stardipaiku ja rajatisi, mida kasutati rünnakuteks. Israeli sõjaväe andmetel tapeti 10 Hezbollah liikmeid ja 2 terroristi kõrvaldati pärast rünnakut Iisraeli sõdurite vastu. Rünnakus kasutatud raketiheitja hävitati samuti. Israeli vastus tuli pärast rida rünnakuid, mis omistati Hezbollah'le 17 ja 18. juunil. Jälgimiskanalites avaldatud arvestuse kohaselt toimus 25 eraldiseisvat rünnakut, lasti välja 63 raketti, 1 rakett 7 rünnakut lõhkelaenguga droonidega, 2 rünnakut improviseeritud lõhkeseadeldistega ning 1 5 võitlejaga sissetungikatse. Kokku registreeriti 48 tunni jooksul 72 laskemoona ja rünnakusündmust. Isegi relvarahu ja käimasolevate diplomaatiliste läbirääkimiste ajal Iraani toetatud rühm jätkas tulistamist Iisraeli ja Iisraeli vägede pihta. Israel vastas, sest mõistab, et relvarahu ilma desarmeerimiseta muutub lihtsalt pausiks, mille jooksul Hezbollah saab end ümber korraldada. Israeli õhujõud jätkasid operatsioone Lõuna-Liibanonis ning Baalbekis, mis asub umbes 85 kilomeetrit Liibanoni territooriumil. Samuti sattus rünnakute piirkonda. Laiendatud pealetung näitab, et Netanyahu ei kavatse leppida haavatava põhjaalaga, kus Iisraeli kogukonnad on ohus, samal ajal kui Hezbollah hoiab rakette, droone ja juhtimisstruktuure piiri lähedal. Benjamin Netanyahu ütles otse välja, et Iisrael ei talu rünnakuid ei oma sõdurite ega territooriumi vastu. Tema juhis on jätkata otsustavat tegutsemist iga ohu vastu ja jääda Lõuna-Liibanoni turvatsooni nii kauaks, kui on vaja Iisraeli põhjaosa kaitsmiseks. See seisukoht ärritab Teherani ja avaldab survet Ameerika Ühendriikide juhitud läbirääkimistele, kuid jätab ka diplomaadid keerulise küsimuse ette. Kuidas nõuda Iisraelilt tavanemist, kui Hezbollah jätkab rünnakuid? Trump astus selles küsimuses mängu lausega, mis muutis olukorda. Hezbollah peab relvad maha panema. See avaldus sobib kokku Ameerika Ühendriikide survega rühmituse rahastamisvõrgustikele ning katsetega takistada, et Iraaniga sõlmitav kokkulepe ei muutuks litsensiks, mis lubab relvarühmitustel tegutsemist jätkata. Valge Maja tahab müüa stabiilsust, odavamat naftat ja avatud rindede lõppu, kuid Iisrael näitab, et stabiilsus ilma tegeliku julgeolekuta ei püsi. Just siin peab Donald Trump tasakaalustama 2 survet. Hoida Iraani kokkuleppes ja takistada, et Hezbollah kasutaks Liibanoni relvastatud kilbina. Iraan vastas, tõstes tooni. Iraani kõrgeim riiklik julgeolekunõukogu teatas, et kui Ameerika Ühendriigid panevad toime rikkumise või vaenuliku sammu, võetakse vastumeetmed vastavalt juba kehtestatud plaanile. Samal ajal nõudis Iraani režiim garantiisid, et vaenutegevus Liibanonis lõpeb vastavalt olemasolevale kokkuleppele, enne kui jätkatakse kõnelusi Ameerika Ühendriikidega Šveitsis. Šveitsis kavandatud kohtumine lükati edasi ajakava lahknevuste ja lahendamata küsimuste tõttu. Araabia ajakirjanduses tsiteeritud allikad väitsid, et Iisraeli sõjalised operatsioonid Liibanonis õõnestavad Washingtoni ja Teherani vahelisi kokkuleppeid. Selleks, et kokkuleppe edasi liiguks, peaksid Ameerika Ühendriigid survestama Iisraeli pommitamised lõpetama ja taganema.
aga see nõudmine põrkub kokku Hezbollah rünnakute tegelikkusega. Iisrael ei taha olla see pool, kes peab peatuma samal ajal, kui relvarühm jätkab tulistamist. Hormuzi väinast on saanud veel üks survepunkt. Iraani ametivõim, kes vastutab selle koridori ees, teatas, et laevad, kes soovivad piirkonnast läbi sõita, peavad esitama taotluse vähemalt 48 tundi ette. Koos kontaktandmete, reisi üksikasjade, marsruudi ja ajakavaga, mis on kooskõlastatud Iraani ametivõimudega. Teheran teatas, et 60-päevase kokkuleppe jooksul ei võeta turva, kaitse ega keskkonnateenuste eest tasu ning transiidikindlustuse kulud katab Iraani valitsus. Meedet esitleti osana vastastikuse mõistmise memorandumist Ameerika Ühendriikidega, kuid kriitikud on seda juba tõlgendanud kui katset kontrollida Hormuzi väina läbipääsu ilma seda ametlikult blokaadiks nimetamata. Probleem on lihtne. Kui kokkulepe nägi ette vabakaubandusliku läbipääsu, siis eelneva taotluse esitamise, marsruudi koordineerimise ja tegevusloa nõudmine asetab Iraani taas takistuse keskmesse. Režiim avab ukse ühe käega ja hoiab lingist teisega kinni. Energiaturule ja suurtele mereteedele, ettevõtetele on see riskisignaal. Moskva, Liibanoni, Iraani ja Hormuzi vaheline ühendus on samas jõuvõitluses. Venemaa püüab hoida oma võitmatu suurriigi mainet, samal ajal kui Ukraina droonid tabavad selle pealinna. Iraan püüab säilitada oma piirkondliku mõju, kasutades Hezbollahad. Lähis-Ida suurendab selle hetke kaalu, sest see näitab, kuidas liitlased ja vastased testivad samal ajal piire. Hezbollah testib Israeli. Israel testib, kui kaugele ta saab minna, ilma et läbirääkimised täielikult katkeksid. Iraan testib Trumpi Hormuzi väinas ja Liibanonis. Trump testib Teherani, nõudes desarmeerimist ja hoides diplomaatilist survet. Putin jälgib seda olukorda, samal ajal kui tema enda pealinn tunneb sõda taevas. Siiani jääb mulje, et Venemaa üritab oma haavatavust varjata. Iraan aga püüab läbi rääkida rusikas rusus. Ja Iisrael ütleb, et relvarahu ei tähenda rakettide, droonide ja sissetungide aksepteerimist omaenda piirile. Mina olen Milson Alves, Global rahvusvaheliste suhete asjatundja ja minu eesmärk on hoida sind iga päev hästi ja tõepäraselt informeerituna. Uudiste lingid leiad video kirjeldusest. Pane sellele videole like, telli kanal ja vaata lõpus kommentaare, et olla veelgi paremini seotud Milson Alvesi kogukonnaga.